mande ra·ako man·na kragipa Meghalaya Legislative Assembly-ni Deputy Speaker, Pa Timothy D Shira, mande ra·ako man·na krabegipa Meghalaya sorkarini Chief Whip aro Williamnagar constituency-ni MLA Pa Marcuise N Marak, Rongjeng constituency-ni MLA aro Meghalaya Transport Corporation-ni Chairman Pa Jim Sangma, an·chingni Garo Hills Autonomous District Council-ni Chief Executive Member Pa Albinus Sangma, local MLA aro Meghalaya Health Board-ni Chairman Pa Rakkam A Sangma, Baghmara constituency-ni MLA gitcham Pa Satto R Marak, Sidhbari ba Silkigre constituency-ni MDC Pa S R Marak, Garo Hills Autonomous District Council-ni Chief Executive Member gitcham Pa Alphonse Marak, Alphonse Sangma, aro an·chingni Kharkutta constituency-ni MLA Pa Rupert Momin, District Administration-ni pilak officer-rang, an·chingni South Garo Hills District-ni Superintendent of Police, Siju Community and Rural Development Block Demand Committee-ni pilak member-rang, dingtang dingtang producer groups, YESS group, self help group, aro Progress Mission-ni dingtang dingtang beneficiary-rang, aro ia dal·begipa program-o bakko ra·na Siju area aro wilwilao donggipa songni pilak angni ka·sarang, ma·gipa pagiparang, chonggipa nogiparang, aro angni ka·sara ripengrang. Ia nambegipa sal aro ia nambegipa somaina anga pilakna skang Nokgipa Isolko mitelchengna kusi ong·a. Siju area an·ching sakantinan namen special aro namen gamchatbegipa biap ong·a. Maina ian an·chingni jatni pagipa late Captain Williamson Sangmani atchirang ong·a. Captain Williamson Sangma an·chingni state-ko man·na Meghalaya state-ni skanggipa Chief Minister ong·e krenge bia kamrangko ka·aha. Ua somoio Captain Sangma baksa Khasi Hills aro Garo Hills-ni dingtang dingtang leader-rang An·ching Hill State-ko nanga ine krenge an·chingna tribal-rangna, a·brini jatrangna bia state-ko mandile on·aha. Uni gimin je biapon bia atchiachim, ia biap Meghalayani pilak manderangnan namen special aro namen gamchatbegipa ong·a ine anga an·tangde bebe ra·a. Ia bilsi an·ching Meghalayani bilsi 50 ong·aniko an·ching da·alo manienga. Meghalaya State-ni Golden Jubilee ine agangen. An·ching sakantina namen kusi ong·ani, katchaani ia bilsi ong·a. Aro re·anggipa bilsi 50-ni gisepo dingtang dingtang sorkarirang, dingtang dingtang leader-rang, Chief Minister-rang Meghalaya State-ko develop ka·na, Meghalaya State-ko tangdoatna, Meghalaya State-ko dingtangatna krengen kam ka·aha. Anga ia somaini bako pilak leader-rangko anga mitelna sika. Aro an·ching sakantian mitelna kraa. Indiba bilsi 50-ni ja·manba da·alo je development-ko Meghalaya State man·na kraachim, an·ching ua level-o da·alo kingking sokna man·kujaenga. Bang·a gipin state-rangko niata ong·ode, bilsi 30, bilsi 40-ni gisepon bang·a state-rangan kragitan develop ong·aha. Meghalaya State-o haida dingtang dingtang obostarangni a·sel je development-rangko an·ching man·na kraachim, re·anggipa somoirango an·ching, an·chingni miksongani gita an·ching man·jaha. Uni gimin da·alo mikkangchi ia re·baenggipa da·o bilsi 50-ni gisepo, jensalo Meghalaya bilsi 100 ong·gen, an·chingara Meghalayako maidakgipa gadamon an·ching sokatna sikenga? Maidake an·ching Meghalayako develop ka·na sikenga? An·ching iarangko chanchie rake an·ching kam ka·na nanggen. 2018 bilsio anga mamung saloba Meghalaya State-ni Chief Minister ong·gen ine mamung chanchisoani dongjachim. Na·simang sakantian gisik ra·engen. 2016 bilsio na·simang angko MP seokaha. Aro MP ong·e anga Parliament-o Meghalaya State-na aro Garo Hills-na anga ku·rangko on·aha aro kam ka·aha. Indiba uni gisepon Meghalaya-o coalition politics-ni a·sel, dingtang dingtang election result-ni a·sel, darangba majority-ko man·jani a·sel, coalition partner-rang Conrad Sangma ia sorkariko bia lead ka·ode chinga support ka·gen ine coalition partner-rang agana. Uni gimin anga ua somoio Meghalayani Chief Minister-ni post-ko ra·e kamko a·bachengaha. Uni gimin angni gisiko mamung gitaba anga Chief Minister ong·e Meghalaya State-ko chalaigen ba Meghalaya State-ko lead ka·gen ine angni gisiko chanchiani dongjachim. Haida anga an·tangde Nokgipa Isolan dingtangmancha maiba plan-ko donchua ine anga an·tangde bebe ra·a. Uni gimin 2018 bilsio jensalo chinga government-ko jako ra·aha, anga an·tangba chanchia. MLA-rangnaba anga paraka. Cabinet minister-rangnaba anga openly agana. An·chingna Nokgipa Isol dingtangmancha ia cholko aro ia somoiko on·enga. Unigimin an·ching iako gamchate ra·na. Re·anggipa bilsi 50-ni gisepo bang·a kamrangko dakna nangachim. Indiba dingtang dingtang obostarangni a·sel iarangko dakna man·jaha, chu·sokatna man·jaha. Ia dakgipa kamrangkoba politically rakoba public-ba iako sabarangde ma·sisetiming politics kal·ani chance-ba dongoba, an·ching ia cholko ra·e public-ni namgnina, a·songni namgnina, Meghalaya state-ko tangdoatna rakgipa decision-koba an·ching ra·gen ine anga MLA-rangna aro minister-rangna ua somoio agana. Unigimin na·simang nikna man·a, re·anggipa bilsi 4 adha, bilsi 5-ni gisepo bang·a neng·nikanirangko chinga chagrongaha. Mongsongbate COVID. Bilsi 2, bilsi 2 adha mamung kamrangko ka·na man·ja. Na·simang sakantian ma·sia. Indiba ia bilsi 2, bilsi 2 adhao COVID-ko dakgrikoba, ia bilsi 4, bilsi 4 adhani gisepo chingni man·a dipet chinga dingtang dingtang program-rangko dake chinga da·alo state-na aro public-na dakchakna chinga kamrangko ka·a. Rakbegipa border issue, je issue-ko re·anggipa sorkarirang dangtamnaba sikja, mamung gita golponaba sikja, dakgipa issue-ko Khasi Hills-o, Jaintia Hills-o donggipa manderang ia issue-kode darangba mamung saloba iako take up ka·jawa ine chanchiachim. Indiba jensalo ia NPP led government, ia MDA government-ko chinga dilaha, uno anga Assamni Chief Minister, Meghalaya, India-ni Home Minister baksa golpogrikeming, iako an·ching je dakeba solve ka·na nanggen. Rakgipa decision ong·oba, an·ching namgipa miksonganio, rongtalgipa miksonganio, Nokgipa Isolko pangchake, public-ni namgniko nie an·ching kam ka·ode, an·ching chu·sokgen ine anga Assamni Chief Minister-na aro an·chingni Home Minister-na anga agana. Aro da·alo first phase-ko chinga matchotjok. Badiaba biaprango iako politics kal·enga. Indiba 99% ia problem-ko da·alo an·ching resolve ka·na man·a. Da·alo Meghalaya donggipa an·chingni dingtang dingtang game ge·e cha·gipa nokdangrangna re·anggipa bilsi 50 Meghalaya state-ko an·ching man·aha, ia bilsi 50-ni gisepo an·chingni game ge·e cha·gipa nokdangrangna mamung direct benefit ba direct dakchakaniko darang government-ba man·ja. Dingtang dingtang scheme-rangni through, banoba bitchilrangko suala, saksa sakgni an·chingni game ge·e cha·giparangna kobotarangko suale on·a, banoba chonchongipa scheme-rangko implement ka·a, una agre game ge·e cha·gipa nokdangrangna dal·gipa dakchakaniko ba dal·begipa program-ko darang sorkariba dakja. Indiba ia re·anggipa bilsi 2-ni gisepo an·chingni game ge·e cha·gipa nokdangrangna dakchakaniko on·na miksonge ia NPP led government Focus aro Focus Plus program-ko chinga a·bachengatjok. Aro ia program-ni through bang·a nokdangrang dakchakaniko man·enga. 130 crore-na bate tangka paisarangko re·anggipa bilsi 1 adha, bilsi 2-ni gisepo chinga sualman·aha. Aro je group-ranga da·o register ka·enga, iarangnaba chinga on·gen. Aro Focus-san ong·ja, group-ni account-o tangka paisa on·an baksa, Focus Plus gital scheme-o chinga direct na·simangni personal account-oba chinga 5000 5-ko chinga chipatenga. Da·alba baitaba sak an·chingni beneficiary-rangna, sak 675 beneficiary-rangna chinga Focus Plus-ni card-rangko on·gen. 5,000-ko chinga chipatgen, indiba ia 5,000-oni da·o first phase-o chinga 1,000-kosan on·kuenga. Unigimin 1,000-ko on·chenggen da·o December 4-na skang jerangan register ka·a, na·simang card-ko man·gen, aro 1,000 na·simangni account-o chinga chipatgen. Uni ja·mano December 4-ona kingking je beneficiary-rangan register ka·ahachim aro card-rangko man·ahachim, apsan salo December-ni 5 tarikko chinga tik ka·na chanchienga. 99% December 5 tarikan ong·aha, indiba by chance change ong·ode chinga uiatgen. Indiba December-ni 5 tarikko, 4 tarikkona kingking je manderangan register ka·achim, lak 1, lak 2, lak 3, uani kri, gimik beneficiary-rangna chinga apsan somoio chinga 4,000, 4,000 dake chinga baki tangka paisarangko chipatgen. Total 5,000, 1,000 da·o, aro December 5 tariko 4,000. Unigimin anga na·simang sakantikon mol·molna sikenga, leader-rangkoba mol·molna sikenga. Na·simangba an·tangtangni constituency-rango an·tangtangni public baksa ku·mongeming ia Focus Plus-o register ka·na aganbo. Jerangan ta·rake register ka·na man·a, na·simang December 4-na skang register ka·na man·ode, December 5 tariko uan 1,000 aro 4,000 tangkarangko man·gen. Aro ia program aro scheme-ko chinga ia bilsisan ong·ja. Nokgipa Isolni ka·sachi mikkangchiba 2023 bilsio chinga government-ko riktaina man·a ong·ode na·simangni ka·sachi, Nokgipa Isolni patiachi chinga government-ko changsatai chinga NPP led government ong·na man·ode, chinga ia Focus aro Focus Plus program-ko chinga continue ka·gen. Chingni miksongani bilsi antian producer group-rango group-ni account-o 5,000 per member aro bilsi antian per beneficiary-ni account-o 5,000. Uni ortode member sakprakon 10,000-ko chinga bilsi antian on·na miksongenga. Uni ortode ia scheme-ko bilsisao chinga komioba 400 crore tangka paisarangko chinga an·chingni game ge·e cha·giparangna chinga on·gen. Aro iade loan ong·jane, loan ong·jane. Indin na·simangna on·enga. Iko chakpilna nangjawa. Aro na·simang chanchiatbo. Bilsi antian 400 crore, 400 crore, 400 crore dake chinga ia tangka paisarangko group-ni account-o, personal account-o chipatode, bilsi 10-ni gisepo 4,000 crore tangka paisarangko na·simang man·gen. Ia tangka paisa ramram ong·ja. Ia 4,000 crore bilsi 10-ni gisepo jeko na·simang man·gen, iako group-ni member-rang, individual beneficiary-rang, na·simang ia tangka paisarangko name simsake, namgipa kamna, group-ni benefit-na, na·simang iako jakkalode, aita namgniko man·gen na·simang chanchiatbo. Aro ia 4,000 crore group-ni account-o ong·gen. Jensalo group-ni account-o na·simang tangka paisarangko man·gen ian, na·simangna group-na mini bank gita ong·gnok. Chongipa bank ong·gen. Maina na·simangni group-ni account-o komioba lak 10 tangka paisa donggen. Ia lak 10 tangka paisarangchi na·simang group-ni namgnina, group-ni member-rangna nangani somoio interest free loan-rangko na·simang on·na man·gen. Ia dakgipa miksonganio, dal·begipa miksonganio, chinga ia Focus aro Focus Plus program-ko a·bachengachim. Unigimin iani benefit-ko na·simangba ra·pabo, aro man·a gita ta·rake Focus Group aro Focus Plus-ni registration-koba matchote on·bo. Una agreba na·simang sakantin ia da·alo Progress program-ba donga. Ia Progress program-ni through chinga dal·begipa da·o program-ko dakeming, chinga wak bi·sarangko chinga da·alo sualenga, total 348 beneficiary-rangna chinga da·alo sualgen. Aro ia program-ko chinga continue ka·e dongaigen, ka·sinsin, ka·sinsin chinga maximum an·chingni member-rangna aro public-na chinga iarangkoba beneficiary-koba chinga, wak bi·sarangko chinga ta·rake gimik area-rango tikatna chinga jotton ka·gen, indiba da·al sak 348 beneficiary-rangna chinga mangbri mangbri dake wak bi·sako chinga da·alo suale on·enga. Una agreba Kuroiler-koba chinga sak 50 member-rangna chinga da·alo sualgen, aro mikkangchiba gipin beneficiary-rangko select ka·eming, Iako chinga bilsiantian ia program-koba chinga dakna miksongenga. Yes, Meghalayani program-ni through-ba chadamberangna chinga dakchakaniko on·enga. Jedakode chadamberangba an·tangtangni changa sapaniko, an·tangtangni skianiko, ma·sianiko, aro an·tangtangni interest-ko, jedakode bisong dingtang dingtang program-rangko dake kam ka·na man·gen. Ia miksonganio chinga ia YESS program-ko chinga a·bachengatjok. Ia program-ni through je youth group-ba register ka·eming, na·simang tangka paisarangchi sorkariniko dakchakaniko man·gen. Register ka·na nanggen, jensalo register ka·a, chinga mamingkoba question sing·gija, na·simangni group-ni activity-na, banoba sports tournament-ko ong·atna, banoba music concert-rangko ong·atna, banoba cleaning drive-rangko ong·atna, ba je namgipa positive program-ko chadamberang dakna sika, Meghalaya sorkari support ka·gen. Aro dakgipa program skango dongjachim. Ia da·o NPP government ia program-ko skanggipa changna chinga iako dakenga. Aro ia program-ni through an·chingni chadamberang bang·a benefit aro dakchakanirangko man·gen. Una agreba an·chingni women's self help group-rang donga. Ia women's self help group-rangnaba chinga da·alo tangka paisarangko sualenga. Aro iani through da·al chinga ge·10 VO-rangna 28,060,000 tangka paisarangko ba cheque-rangko chinga da·alo dingtang dingtang beneficiary-rangna aro VO-rangna chinga da·alo sualgen. Uni gimin ia da·alo ia program an·chingni Siju Community and Rural Development Block-ko inaugurate ka·anisan ong·ja. Indiba ia dingtang dingtang an·chingni public-rangna janggi tangani cholrangko bikotna aro janggi tangani gadangrangko tangdoatnaba chinga bang·a beneficiary-rangna chinga dakchakaniko on·enga. Indiba da·alni mongsongbatgipa program-de an·chingni Siju Community and Rural Development Block-ni inauguration-an ong·a. Uni gimin da·al iakon da·sio aganengachim, Siju area namen, an·ching sakantina namen special ong·a. Aro ia bilsi, an·ching Meghalayani bilsi 50 ong·aniko an·ching da·alo manienga. Aro ia salo an·ching Captain Williamson Sangmako gisik ra·na nanga. Uni gimin, ia pilakko chanchie, da·alo Siju area-na dingtangmancha ia area-ko develop ka·na, dingtangmancha ia area-ni manderangna, public-rangna development-ko on·na, Meghalaya government gital Siju Community Rural Development Block-ko da·alo chinga inaugurate ka·e on·enga. Uni gimin ia block-ko chinga an·chingni jatni pagipa, an·chingni Meghalaya State-ni skanggipa Chief Minister, ia 50 years of statehood-ni bilsio chinga ia Siju block-ko an·chingni jatni pagipa late Captain Williamson Sangmani bimungo chinga da·alo dedicate ka·na anga kusi ong·a. Anga dingtangmancha MLA-koba anga mitelna sika. Development ba Siju C&RD Block Demand Committee-ni President, Secretary aro member-rangkoba anga mitelna sika. Maina da·alo na·simangni rakbee kam ka·ani a·sel da·alo ia kamrang chu·sokaha. Chief Minister ong·e Meghalaya State gimikko anga da·alo nirokna nanga. Uni gimin bang·bata somoio dingtang dingtang constituency-rango aro dingtang dingtang area-rango maidakgipa problem ong·achim. Iarangko ma·sina sikoba, kam ka·na sikoba, agangipa, skigipa, ma·siatgipa dongjaode, bang·bata somoio kamrangko chu·sokatna man·ja. Uni gimin da·alo dingtangmancha na·simang sakantian aro Siju area-ni manderang mongsongbate na·simangni MLA Pa Rakkam A Sangmako mitelna krachi·mota. Maina da·alo bia ia Siju block-ko an·ching government-ko mikkangchi 2018 bilsi election-na skang bia angna agana, 2018 bilsio an·ching government-ko rikna man·ode, sir, angni demand, skanggipa demand-de Siju block-kon chingna on·na nanggen ine bia 2018 bilsio angna bia iako aganaha. Uni gimin ian bini number one priority ong·achim ine aganoba gualani dongja. Development aro an·chingni ia Siju Block Demand Committee-ni member-rangba baitaba chamako Shillongchi re·angeming grongaha. Ua somoiba anga bisona agana. Somoi sokbajokko anga jekoba chanchie kam ka·atgen, na·simang jajrengnabe, ine anga bisona ku·chakachim, unigimin ia sal sokbaha, dingtangmancha anga changsatai MLA aro Siju Block Demand Committee-ni block member-rangkoba bisongni rakbee kam ka·anina anga Chief Minister ong·e aro public-ni palo anga dingtangmancha changsatai bisongko anga mitelna ska. Ia November jani gisepo chinga dingtang dingtang biaprangchi re·ange dingtang dingtang chinga development-ni kamrangko, je kamrangko chinga re·anggipa bilsi 4 a·tani gisepo kamrangko ka·ahachim, dal·dalgipa project-rangko chinga inaugurate ka·gen. Bang·a biaprango chinga gital block-rangko, gital subdivision-rangko, gital PWD division-rangko, dingtang dingtang college-rangko chinga da·alo on·na miksongenga. Iarangkoba ia November jani gisepo bang·a program-rangko organize ka·eming Garo Hills aro Khasi Hills aro Jaintia Hills-ni dingtang dingtang bakrango chinga ia program-ko continue ka·gen. Indiba da·sio jekon MLA na·simangna aganengachim, gipin area-rangnaba ia miksongani donga. Indiba ia pilakko kamrangko a·bachengna chinga da·alo Sijuoni a·bachengaha. Maina gipin area-rangba block demand ka·gipa donga. Subdivision-rangko demand ka·giparangba donga. College-rangko demand ka·gipa donga. Indiba ua gipin biaprangchi chinga re·anggen. Indiba ia program manchako, ba ia series of program-ko chinga dakna, anga a·bachengoni, anga Sijuoni iako a·bachengateming, Sijuna chinga block-ko on·chenggen ine anga a·bachengoni MLA-naba anga ku·chakaha, unigimin anga namen kusi ong·a, mijao 25 tariko chinga re·bana chanchiachim, indiba na·simang sakantian ma·sia, dingtang dingtang weather-rang namjani a·sel, chinga ua somoio ua program-ko ong·atna man·jaha. Indiba dingtangmancha anga Nokgipa Isolko changsatai anga mitelna kusi ong·a. Maina da·ala chingna ia nambegipa salrangko bia an·chingna on·aha. Aro ia namen long pending demand ba long pending issue-ko da·alo an·ching chu·sokatna man·ani gimin anga namen kusi ong·a. Aro changsatai na·simang sakantikon ia program-ona re·bae, ia program-o bakko ra·anina anga na·simang sakantiko changsatai anga gisik ka·tong gimikchi anga mitela. Aro an·chingni pilak MLA aro leader-rangkoba ia program-o bakko ra·anina anga namen kusi ong·a aro MLA-rangkoba anga dingtangmancha anga mitelna ska. Unigimin ripengrang, da·sio angni agana gita, da·o ia re·baenggipa bilsi 50, an·chingni Meghalaya bilsi 100 ong·na skang, maidakgipa Meghalayako an·ching, maidakgipa gadangona an·ching Meghalayako sokatna sikenga. Iarangko an·ching da·aloni chanchisoe kamrangko an·ching a·bachengatna nanggen. Unigimin namgipa vision, namgipa miksonganio, namgipa chanchianio, aro ku·mongan baksa an·ching kam ka·ja skangde, maming saloba an·ching ia an·chingni miksonganiko chu·sokatna man·jawa. Changsakode Meghalaya India-o nambatsranggipa state ong·gen. Changsakode gipin state-ni manderang, India-ni gipin state-ni manderang Meghalaya-ni development-ko nie, Meghalaya-ni public-ko nieming, an·chingba Meghalaya gita develop ong·na nanga ingipa bisongni gisiko chanchiani ong·katgen ine anga bebe ra·a. Indiba ia pilakko chu·sokatna nang·ni aro angni kam ong·a. An·ching ku·mongja skangde ia an·chingni miksonganiko an·ching chu·sokatna man·jawa. Indiba anga bebe ra·a, Nokgipa Isol Garo Hills-na aro Meghalaya state-na ka·saa aro Meghalaya state-na namen patienga. Mikkangchiba an·ching sakantian namgipa miksonganio kam ka·ode, an·chingni ia Meghalaya state-ko nambatsranggipa state-ona tangdoatna je kamrangko an·ching da·alo ka·engachim, changsaode an·ching chu·sokgen ine anga bebe ra·a. Changsatai ia nambegipa program-ko organize ka·anina na·simang sakantiko anga mitela. Siju C&RD block-ni gital BDO-koba anga congratulate ka·na ska. Da·alo na·an skanggipa BDO ong·gen. Unigimin angni nang·ko dingtangmancha mol·molanide ian ong·aigen. Nang·ni BDO ong·e kam ka·anio public-na ka·sae kam ka·bo. Public-na simsakbo. Maina na·aba aro angaba public-na dangdike on·na, public-na kam ka·na, da·alo an·ching na·a aro anga, BDO aro anga aro MLA-ba Chinga gimikan an·tangtangni chokkio asongenga. Unigimin ia miksonganiko mamung saloba gualnabe, public-na ka·sae aro simsake kam ka·bo ine anga BDO-koba ia somoini bako anga mol·mola sikenga. Changsatai ia nambegipa program-ko organize ka·anina MLA aro administration aro na·simang sakantiko mitele angni ia agananiko anga iano dontongna kusi ong·a. Nokgipa Isol na·simang sakantinan patichina, Meghalaya State A·chik a·song tangbangchina. Pilakkon mitela, khublei shibun aro Jai Hind. Aro a·dokni sorokni